Bonjour et bienvenue sur le blog Utips Mac. On va voir aujourd'hui comment gérer les achats sur le Mac App Store et notamment les masquer. Donc pour information, ceux qui ne savent pas, le Mac App Store, c'est cette application-là avec cette icône, le A. Donc vous l'avez bien entendu dans votre dossier application. Voilà, vous allez dans App Store, il est là. Il faut avoir au moins macOS 10.6.8 pour pouvoir bénéficier de l'App Store. Donc c'est sur les Macs qui sont relativement récents. Bon, ça commence à dater quand même, maintenant le 10.6. Là actuellement, l'heure où je tourne cette vidéo, on est sur Yosemite, donc en 10.10. Donc si vous avez au moins Snow Leopard, Mountain Lion, Maverick ou Yosemite, c'est bon, vous pouvez télécharger des applications sur le Mac App Store. Donc il suffit simplement de vous créer un compte si vous n'en avez pas et ensuite vous pourrez télécharger tout un tas d'applications payantes ou gratuites. À chaque fois que vous allez télécharger des applications, donc là par exemple j'ai un compte, je vais par exemple télécharger celle-ci, vous voyez, hop, je vais installer l'application, donc là elle est gratuite, celle-ci, quand vous avez marqué obtenir, c'est qu'elle est gratuite, sinon vous avez un prix qui s'affiche. Et là vous voyez que l'application s'installe instantanément, elle va se mettre dans le dossier application, j'ai vraiment rien à faire, c'est super facile. Donc je peux aller regarder dans mon, voilà, dans mon Launchpad, on voit bien que l'application est en téléchargement. Donc toutes les applications que je télécharge ici, qu'elles soient gratuites ou payantes, elles vont se loger ici dans la section achat. Et dans la section achat, vous allez pouvoir voir tous les achats que vous avez fait et surtout les retélécharger. Alors à quoi ça sert? C'est très simple, si un jour par exemple votre disque dur est mort, vous devez le changer, vous réinstallez tout le système. Et ce qui est super, c'est qu'il vous suffit de vous reloguer sur votre compte Apple ID, donc sur l'App Store ici, vous vous reloguez ici, vous allez dans achat et vous avez tous les achats que vous avez fait, vous pouvez tout réinstaller très rapidement. Alors bien sûr, si vous avez une sauvegarde Time Machine, c'est encore mieux, c'est plus facile, mais en attendant, c'est quand même pratique de pouvoir retrouver ces achats en cas de problème. C'est aussi très utile si vous avez deux Macs. Par exemple, imaginons que vous êtes deux dans votre foyer, il y en a un qui a un Mac et un autre qui en a un autre. Vous pouvez très bien vous loguer sur le même Apple ID et sur les deux Macs, vous aurez les mêmes achats. Donc ça peut être très utile d'avoir cette liste d'achats. Néanmoins, au bout de quelques années, si vous faites beaucoup de téléchargements d'applications, il y en a peut-être certaines que vous avez testées, dont vous ne servez plus, donc ça peut être intéressant de les masquer. Donc par exemple, imaginons que voilà, ces applications-là, je ne les veuille plus dans ma liste. Je fais un simple clic droit et je clique sur masquer l'achat, tout simplement. Voilà, je refais un clic droit et toutes les applications qui ne vous intéressent plus, vous pouvez les masquer. Alors vous allez me dire, mais elles sont où? Eh bien, c'est très simple, vous retournez ici dans Section. On va aller, vous allez cliquer sur votre compte, vous rentrez votre mot de passe. Et en fait, ce qui va se passer, c'est qu'on va pouvoir, ici, vous voyez, il y a article masqué, on va pouvoir gérer les achats qui sont cachés et les afficher à nouveau. Donc c'est super simple, voilà, s'il y a des articles que vous avez masqués et que finalement vous les voulez, eh bien vous cliquez sur afficher et ils vont tout simplement revenir dans votre liste d'achats et ils apparaîtront par exemple sur votre deuxième Mac. Voilà, c'est tout ce que je voulais vous dire pour aujourd'hui. Merci d'avoir suivi cette vidéo. Comme d'habitude, si vous avez aimé, n'hésitez pas à cliquer sur j'aime et partager cette vidéo. Et je vous dis à très bientôt sur le blog Utips Mac.